Tere päevast, mina olen Allar Veelmaa, Loo keskkooli matemaatikaõpetaja. Ja tänases videotunnis me lahendame ühe riigieksami ülesande. Mina panin sellele ülesandele siis pealkirjaks, et ülesanne lahuste kohta, aga eks me siis kohe näeme, et millega tegemist on. Nii et ülesande tekst näete on selline. Lugege nüüd see tekst rahulikult läbi, aga pange siis video pausi peale. Ja kui soovite nüüd seda ülesannet ise lahendada, siis ärge videot käima pange, lahendage ära ja siis natuke aja pärast saame ju võrrelda tulemusi. Kui aga te seda ülesannet hetkel lahendada ei soovi või tundub see ülesanne veidi keeruline, et siis vaatame seda lahenduskäiku koos. Kõigepealt. Esimene alaülesanne. Näete, küsimus. Kui suure rasvasisaldusega koor saadi, kui segatakse 200 milliliitrit 10%-list koort ja 300 milliliitrit 35%-list koort. No ilmselt kaks asja me võime siit kohe ära öelda. Et see ruumala peaks tulema meil 500 milliliitrit ja rasvasisaldus nüüd sellel segul peaks jääma siis 10% ja 35% vahele. Ma väga loodan, et keegi ei tule nüüd sellisele sadistlikule mõttele, et liidab protsendid kokku ja saab 45%-lise koore. Vaadake, siis mehed poe taga teevad ju ka nii, et ostavad kolm pudelit viina, mis on 40%-line, eks ole, ja saavad siis ühe anumatäie 120%-list alkoholi, no, mis ilmselt võiks nende meeled muidugi rõõmsaks teha, aga protsentidega me ikkagi niiviisi ei arvuta. Nii et järelikult siis see lahus peab olema 10 ja 35% vahel. Kus ta täpselt on? No, kohe vaatame. Kõigepealt arvutame, näete, välja siis, kui palju see kaks lahust kokku sisaldavad meil siis nii-öelda seda piimarasva, et eraldame sellest koorest nii-öelda siis piimarasva. Näete, meil on 200 milliliitrit 10%-list koort. Piimarasva on 10% ehk 1/10 osa. 0,1 korda 200 annab meile vastuseks 20 milliliitrit siit. Teises koores näete sellest, kus on 300 milliliitrit. Natuke rammusam koor. Siit me saame siis piimarasva 0,35 korda 300, nii et näete, 35% on 35 sajandiku ehk 0,35. Korrutame 300-ga ja saame 105 milliliitrit. Ehk siis kokku kahe anuma peale tuleb meil 125 milliliitrit siis piimarasva. Kontsentratsioon on puht aine ja kogu lahuse jagatis. Näete, meil on siis seda piimarasva 20 plus 105, 125 milliliitrit. Üldse on lahust kokku 500 milliliitrit, ehk siis pool liitrit. Jagame ära, korrutame tulemuse 100%-ga ja me saame tulemuseks, et kui me nüüd teeme siis sellise koore lahuse, siis me saame 25%-lise lahuse. Nii et 500 milliliitrit 25%-list koort saame. Näete, ja mida me alguses ütlesime? Et see protsent, eks ole, tulebki meil kuhugi 10 ja 20 või 10 ja 35 vahele. No tuli 25. Sobib. Nüüd edasi. Teine küsimus. Kui palju me võtame siis ühte koort ja kui palju me võtame siis teist koort, et saada 1 liiter 1000 milliliitrit, eks ole, see on 1 liiter, 25%-list koort. Nii, meil on teada, palju me kokku saama peame, aga me ei tea, palju me kumbagi võtame. No, loomulikult koduperenaine võib ju kodus katsetada, muud kui valab ja valab, eks vaatab, noh, tuli ei tunnud, jah. Meie, kes me lõpetame nüüd gümnaasiumit juba, siis ilmselt saame selle ülesande kiiremini ära lahendatud, et arvutame natuke.
Kõigepealt vaadake, võtame siis x milliliitrit, 10%-list kord. Aga kuna kokku on 1000, siis järelikult seda teist kord me saame võtta 1000 miinus x milliliitrit. Nii et noh, loogiline, eks ole, et kui me võtame näiteks 100 milliliitrit ühte, siis teist peame võtma 900 milliliitrit. Ja kui me näiteks võtame 0, no ei võtagi, siis järelikult teist võtame 1000 milliliitrit. Piimarasva, vaadake, on ju kokku 250 milliliitrit. 1000 korda 0,25. Näete, see on meil siit teada. Ja nüüd me kahe lahuse peale peame kokku saama samasuguse tulemuse. Ehk siis, kui ma võtan x milliliitrit 10%-list koort, siis mul piimarasva on 0,1. 10% korda x ja pluss 0,35 korda 1000 lahutada x. Nii, ja kokku on 250. No näete, siin tekib hästi lihtne lineaarvõrrand. Selle võrrandi lahendamist ma nüüd küll kommenteerima ei hakka. Ja me saame selle võrrandi lahendamise tulemusena, et x on 400. Ehk siis me võtame 400 milliliitrit seda, näete, väiksema rasvasisaldusega koort ja 600 milliliitrit võtame siis rasvasemat koort. Ja? Loomulikult me saame ju kohe teha kontrolli. Me saame piimarasva, kui ma võtan 400 milliliitrit. Näete. 400 milliliitrit, võtan seda esimest, siis 400 korda 0,1 tuleb mul 40 milliliitrit. Ja nüüd, kui ma võtan seda teist, võtan 600 milliliitrit, siis võtame kalkulaatori ja arvutame ära. 600 korrutame siis 0,35-ga. Nii, ja liidame selle esimese tulemuse juurde. Vaatame, mis me siis kokku saame. Kas me saame kokku 250 milliliitrit? Kui saame, on hästi ja kui ei saa, noh, siis on ka hästi, aga ilmselt ei ole õigesti. Et vaat nii keeruline või nii lihtne, kuidas see nüüd kellelegi tundus, siis selline ülesanne meil oli ja loomulikult paneme siis ka vastuse. Et 10%-list koort me võtame 400 milliliitrit. Ja 35%-list koort võtame siis 600 milliliitrit. Ja olemegi selle nii-öelda koduperenaise ülesande ilusasti ära lahendanud. Sellega on meie videotund ka praktiliselt lõppenud. Kohtume juba üsna pea järgmistes videotundides seniks, aga olge terved, rõõmsad ja selleks korraks siis nägemiseni.